Subscribe, subscribe, nenek. Oke guys, what's up? Selamat datang di channel ini. Sekarang kita akan pergi vlog. Pergi vlog. Kita sekarang akan pergi vlog ke Gunung Padang ya, dah, Bang? Iya. Gunung Padang atau Gunung Gunung Padang. Paralayang? Ah, kita lihat saja. Penasaran bagaimana keseruannya? Jangan di-skip, tonton, tonton sampai habis ya guys. Sebelum menonton sampai habis, silakan klik tombol subscribe. Tombol subscribe yang berwarna merah itu. Ah, klik guys. Supaya Anda mendapatkan info-info notifikasi video baru dari channel ini. Sebelum menonton, alangkah baiknya di-subscribe. Beginilah perjalanan menuju Padang, Bukit Padang. Sekarang kita masih berada di daerah dekat jembatan Siti Nurbaya, nah, Bang. Pokoknyo, guys, jan lupo tekan subscribe-nyo, guys. Subscribe-nyo ko jan lupo ditekan. Like video ni, guys. Like. Jan nunggu lo sampai habis lo. Like sajo lah. Ado, guys, lah. Lah pernah sanak ka Gunung Bukit Padang ko, Bukit Padang? Bagi yang belum pernah, silahkan nak tonton video ko lu, beko baru awak, baru pai ka situ. Bawa keluarga, dunsanak, kamanakan, laki kakak, sadonyo. Oke, guys. Sangat seru, guys. Perjalanannya seperti jalan ke Puncak Mandeh, nan daerah pasisia, ya, Bang? Iyo. Ayo, guys, jan lupo bagikan ke sosial media dunsanak sadonyo, yo. Bagikan ke saluruh, eh. Bagikan sampai beko menuju 1 juta penonton. Seru, guys, perjalanannyo. Jadi, duit ko jak bikin lah dah nak. Harato tu nak dibawa mati tu. Aduh, lah ceramah lu, sakik gigi dia. Ka sampai Tajun Bayuang? Yo. Tu di ma tu? Kita saksikan nanti. Ah, saksikan. Sekarang saya bersama Bang Efran. Sekarang kita sudah sampai di lokasi. Bang, bang, bang. Ah, sanak, bang, sanak. Mantap, sanak, mantap. Ayo. Mak, jadi di ma lokasi awak kini ko? Oh, Bukik Lampu. Bukik Lampu, sumbarang sabuik sae. Iyo. Kini ko tantang Bukik Lampu. Bukik Lampu mo kah? Bang, nah, di ma lokasi kini ko sanak? Ko, di ateh Padang Panjang. Serius, sumbarang sae. Pantai Manih, Pantai Manih. Pantai Manih. Jadi, sanak, sabalun Sabalun nasi bungkuih dulu. Tombol apo, Mak? Tombol subscribe. Tombol apo, Nak? Tombol subscribe. Ba rencana Bang, Bang. Dah, dah. Ba rencana dah, dah. Joto lah. Joto lah dah. Mantap. Ah, jadi ini ma lokasi ko, Kek, Is? Gua ndak tahu. Ndak tahu dah. Jadi Is juga kamari ni. Ah, manga lu, guys? Mantap ko, guys. Jadi begitu bentuk lokasinya, guys. Saking serunya, guys. Ah, makanan, air kelapa di sini ada, guys. Memang sekarang orang memang lagi sepi. Tapi biasanya di siko ni rami biasanya, sanak. Siko biasanya ni rami. Rami, sanak, jan ditanyo lai, buliah cubo. Oh, tu kini waktu langang. Wah, itu dah nasib, sanak. Oh, itu nasib. Bang, bang, bang. Hah? Lapar baru ya. Eh, ah, tapi sudah makan deh. Lapar ya baru dia. Yo, pakai cak je kan, Jo. Bang, dah. Bang, bang, tu ado, bang. Yang tabang tu. Oh, tu terjun payung namo itu mah. Terjun payung ko? Iya, terjun payung namanya tu. Ah, ikut itu, bang. Ah, di mana siko ya? Oh, pakai pitih. Iya, yang pakai pitih. Pas siko di mana ko? Sentul, sentul lah baja tu mah, caliak tu ya. Sentul lah tu mah. Aduh, sakit ah. Berarti ko daerah PAM ya? Iya. Hah? Daerah PAM. Kama lai ko? Kama acara lai ko? Jadi sanak kalau ni nongkrong, nongkrong, nongkrong siko sanak ah. Ko nongkrong. Ko tu mantap. Indah pemandangan sanak. Nyo foto-foto sanak silakan. Belum ah. Kalau batu maliang kundang situ mah. Ma batu maliang kundang? Oh, awak pernah pulo ka Pantai Manih ko mah. Tapi ndak ka puncak ko doh. Di kini lah puncak jalannyo samo dek Mandeh. Honda 85 mah. Taragak ka Mandeh, silakan kamari. Taragak ka Solok, silakan kamari ya. Sekarang kami sudah beberapa jam di sini. Ah, jadi sanak yang alun subscribe, ah, subscribe, tekan yang tombol lonceng warna merah tu lah, Mak. Sudah tu ado lonceng, ba lonceng, eh? Bolong, bolong. Ah, tekan sekali, tekan semua. Ah, tatumbok lonceng itu mah. Ah, sudah tu tekan jempol tu sampai warna biru. Ah, tu tekan bagikan. Bagikan yang di bawah tu mah sanak ah. Ah, pakai iko bentuk pemandangannyo sanak. Saking seru eh. Seru siko sanak, dingin. Barasa ngek di dalam, eh, barasa ngek di bawah, siko dingin mah. Jalan itu samo kayak di Mandeh sanak. Weh, iyo mah, seru lo mah, Bang. Yo, taragak ka Mandeh. Ha. Pai tu mari, kalau nak, iyo. Taragak ka Mandeh. Nah. Manga itu, Bang? Ini gilo. Oh, gilo ya, Bang. Iyo, Bang. Sanak. Ah, terima kasih, sanak. Iyo, Bang. Ah, di mana, nak? Ah, sanak, kuah. Kanca lah motor, sanak, sakik kapalo dah. Oh, pai balap, eh. Weh, babayo, bone mah. Babayo motor mah. Motor pembalap mah. Weh, bayo karak, bayo karak. Dia sudah manga di kah? Nak makan dia. Lah agak cedian tu stek. Makan. Oh, siap makan. Dia balakak so nasi es. Nasi dan postek bana ni. Stek. Tapi awak kan rame. Bang, bang, bang. Sudah makan, Bang? Bang Ifran? Sudah makan? Buat urang gilo ah. Mau urang gilo kau nyo? Di mana namonyo kah? Pantai Aia Manih. Oh, tamasuak Pantai Aia Manih. Di puncak ah. Tapi kini di puncak Pantai Aia Manih sanak. Kalau Puncak Layang di ah, ma? Puncak Paralayang sanak. Ah, Puncak Paralayang di ma? Ah, tu ado simpang tigo tu sanak. Ah. Tarik ka ateh. Ibu Puncak Paralayang mah. Jadi ado simpang tigo beko. Jadi kini wak vlog di Pantai Aia Manih ko se lu nak. Karano bakato ndak mencakup nak, Bang. Ndak mencukupi. Nah, waktu itu, anu, Yolah, habis waktu awak mambuek vlog. Ah, nak, itu, itu. Alunyo mah subscribe dah. Ya, itu saya, Bang. Itu ya. Kalau ado urang nonton, subscribe yo di bawah yo. Ah, yo bagikan ya, Bang. Bagikan ko ke, Bang, ah. Iko manga ko, Bang? Ko urang gilo namo ko, Bang. Anak sia ko, Bang? Oh, kan awak mah, Bang, lah. Nak gaya, nak. Kau kan naik, apa kau? Aduh, silek lah siko, guys. Lain, anak. Lain, anak. Kalau tu masih anjing kayak bacaro. Awak silek lah. Aduh, corona, corona, pakai masker yo. Bagi yang nonton YouTube, tolong pakai masker, guys. Dak ado corona beko. Bacaro corona, oi, bacaro corona. Gitu tu mah. Mak, pulang lah, Mak. Hah? Pulang lah. Berak, ya. Bang, bang, bang. Pulang lah, Bang. Ah, pulang lah, Bang. Es, Bang, es. Nungguin ya. Pulang alai, pulang alai. Pulang, pulang. Pulang alai.